tuna hian wat som pakhat na huam chung cholmun polling station area kan meka hei ka bulami hi puarlal umpuya ani a bial lo ani a kapu jingdar sari atanga vote thak tran tur kha ani a dar sari chan an thak chat themi puiten dar sari hian kan thak chat theya mi pui po kan tran ap tha a tin helam panga duty tur ron kal te po ahun tak anin pe thlap theya kan lom khop me chon hemi polling station a hian vote engzat nge boot li kan neya cholmun 1 to 4 kanomani helai mun a hian chon polling station a duty zata hi aven himna lam boi pui tu tele in than boi pui tu te engzat nge cheu tuna hian in polling party hi khelai boot jong jong hi ping boot ania mai chia vekin an operator chu boot tina hian mi pathum an oma chu polling party hi mi som pani ania security hi tuna hian mi paru kanom boka avain mi som pariat anomani hemi chol mun polling station a hian vote sang thum za thum somnga pakhat a oma chuan tuna dar college an ve jinglam ani a vote hi atla thaem in percent vel nge tla to vote hi atla khop me kan be se ai na tla tha hei helai kan huang hianin chumlo chat lovin ala culture chara tuna hianin bot butuan le butru hi tlemin an khailak ve te hlek ani maya chuti ti lawa chuanin jingdar sari tang hian kan la khailak lova butuan a hianin tuna hianin mi 16% in vote an thak towa butru hianin 20% in vote kan thak towa butri hianin 10% ani hei hitle mina chaklo de uleka boot 4 tu na kan hu kan hunga mi hianin za somli pariatin 17% line vote an thak towa ti chuan vote la jong jong hi tu na hianin zanga somsari pathum ani chu kan fain tu na vote la jong hi 17% vel ta to in kan ria ani trumdang in thana hian cholhon polling station a hian vote hi atla thathin rem vote hi atla thathin khop meya achan chu mi puite hi kan fel towa vote thak kan ngai poimo a abik takin MLA ale local council angat phei chuanin vote la hi athathina MP ate hianin han thlak niam chan te chom thoma se tun AMC hi chuanin hei boruak hi aron thale don ning kan ria in than boruak hriatan cha koma bialowini na angin cholmuna hian MNF candidate kha cholmun veng ani a tin chief minister pulal du oma omna veng alo ni boka party pani hi chu campaign boruak po asang tura rala tangchor an ngaya ta chuan enge model code of conduct board sia na angchi te hi athlengem campaign boruak ke sang veu nge dai deu du ni hi soithiam har khop maya campaign boruak shrimshim a hianin kan tangtlanga abik takin i soita kan khanin helai cholmun hi chu CM omna veng ni wang hianin kan an tangtlang ani chuta chuanin ZPM lampang hianin candidate thatak an neya MNF lampang hianin tual chung mi cholmun mi hi an ron ruata box i wang hianin boruak hi chu ai norna ve ang reng khop me ma ro chu party member tian fel faya tin an fing boka kan tiange an hoi ho me ma helai bial lo kan dina anga mit than ti kham le MPF angjong a thir po mit than ti kham tur han che hi anom lem lova tun vote thak thleng po hian in han khak ngai le khatiang chi omdan moi lo om kha anom lem lo tun biga hi chuan ani chon silent period kha pathian ni tlaidar nga tangin in tran ta tunin kara hian chung hun chaw han campaign lui tlat bo khanom lo ni mo om lem lo thuan zom tra a tin soile soinu tuna kan party helai agent te party worker sang te po an pulai te mema kan thuan ngai chang thiam mema chumi wang chuanin harsana kan nei dem lawa he silent period pe an zom thakop mai ai hun tramin pe kan lom be kan lom lu to ka ke ni po